Makanya bak malam nyan watée mugreb, ubena para alim ulama, orang-orang saleh, semuanya menangis, memohon keampunan daripada Allah, meningkatkan ibadah mereka, mengakui kesalahan-kesalahan yang pernah mereka kerjakan, kesilapan yang pernah mereka kerjakan. Neuklik para alim ulama. Inilah contoh daripada para alim ulama kepada geutanyoe manusia, masyarakat. Tanyoe pun tajak u masjid, tajak u meunasah untuk menggelar salat tasbih secara berjamaah, walau berjamaahnya tidak mendapatkan pahala. Karena memang hana sunat berjamaah. Yang namun, tamaba gob untuk sama-sama mengerjakan salat sunat tasbih itu mendatangkan pahala. Rot segi jamaah hana pahala, rot segi maba ureuëng nyan mendatangkan pahala. Tapeugalak ureuëng ramé-ramé taseumayang sunat tasbih. Akan tetapi, geutanyoe-geutanyoe mi meutuwah, cobalah kita pahami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istrinya Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidina Ali karamallahu wajhah, istrinya Fatimah binti Rasul, anak mereka Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husin. Nam droe aneuëk manusia yang mendapatkan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Taala bak malam nisfu Sya'ban, Teungku, neusujud. Neusujud, neurok ie mata, neulakée pengampunan dosa terhadap umat daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cobalah kita pahami, malam nisfu nyan geutanyoe pat posisi. Ka jeuet geutanyoe ureuëng syik, semuanya berada di tempat-tempat ibadat. Semuanya sedang menangisi dari dosa dan kesalahan mereka, sedang memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala, orang tuanya. Lalu bagaimana dengan anak-anak mereka yang agam bak malam nyan peubuet di Teungku? Hôi jak, yang inong juga demikian. Di mana posisi anak kita pada malam tersebut? Ureuëng syik lôn, seandainya kita memahami bagaimana pengorbanan Rasulullah dengan keluarganya untuk keselamatan dan kemaafan geutanyoe di atas segala kesalahan, ureuëng syik lôn payah tamoe. Cit payah taklik deungoe. Dit nan Nabi neukhawatirkan. Iyo, Nabi takot-takot geutanyoe dosa hana neupeuampon lé Allah. Makanya disediakan di awal 3 bulan itu yang menggandeng 3 buleuen. Buleuen Rajab, buleuen Sya'ban, buleuen Ramadan. Lhée boh buleuen. Neupeugah lé Rasulullah, "Inna Rajaba syahrullah." Bahwa sesungguhnya itu bulan Rajab buleuen Allah. "Wa Sya'bana syahri." Sya'ban buleuen lôn, kata Nabi. "Wa Ramadana syahrul ummati." Buleuen Ramadan adalah buleuen istimewa untuk umatku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syik lôn yang meutuwah yang berbahagia. Malam nisfu Sya'ban, ubena amal ka neupeuék lé malaikat keudeh u langét. Ada di antaranya amal yang neutulak oleh Allah Subhanahu wa Taala atau hana neutueng mi. Soe teuma ureuëng nyan? Maka sama-samalah kita pahami, kita dengarkan, apabila memang roh kriteria-kriteria roh geutanyoe, ureuëng-ureuëng nyang hana neuteurimong lom amal ibadah geutanyoe, maka mudah-mudahan sedikit tergugah hati kita untuk terus geutanyoe upayakan dengan jalan bertobat untuk supaya terus diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik lôn, yang pertama, bak malam nisfu, ureuëng nyang han geutueng amal ibadah lé Allah, yaitu ureuëng nyang berlaku syirik. Toh syirik, Teungku? Syirik orang yang menyekutukan Allah. Ureuëng nyang peuseukutu Allah, peusyarikat Allah, na'udzubillah. Nyan geukheun syirik. Ureuëng syik lôn, di Aceh, di Aceh, mantong na saboh-saboh teumpat, watée akhé thon, sie keubeue jagat, keubeue jagat, sie cok ulée tiek u laôt. Syirik. Percaya kepada sesuatu yang bisa mendatangkan manfaat dan mudarat. Syirik. Kenapa? Karena tauhid geutanyoe, Ahlus Sunnah wal Jamaah, nyang meuitikeuet Ahlus Sunnah, Teungku, geutanyoe han rhot siôn-ôn kayée, siôn-ôn kayée han rhot tanpa izin daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keu nyan tauhid. Bék beok-beok patéh lé, Teungku. Nah, karena pernah lôn peugah lam pidato tu. Geutanyoe taneuk peugöt pesta, nyoe ka sering that lôn peugah. Watèe taneuk peugöt pesta teungku, tiba-tiba itôh ujeuen ngon gèt raya. Pesta, peuet boh tasie leumo. Peuet boh tasie leumo. Jamé taundang 4000 leubeh. Tapeugöt pesta, cukup meriah, aneuk nyang phôn tapeukawen. Pajan pesta teungku? Uroe Rabu beungoh. Beungoh Rabu. Bunoe Selasa. Bunoe phôn itôh ujeuen teungku. Dari beungoh Selasa rhot ujeuen, cot uroe Selasa ujeuen, seupôt Selasa ujeuen, mugreb Selasa mantong ujeuen, malam Rabu malam nyoe ujeuen, teungoh malam ujeuen, singoh beungoh acara ujeuen, hana pirang. Tanyoe teungku. Maka berbicara masalah tauhid, meunyoe peugah barangkasoe jeuet teungku. Tauhid barangkasoe jeuet peugah. Tapi untuk mengamalkan sedikit. Dét na ureueng beuet kitab Hikam teungku. Dét na ureueng beuet kitab Hikam. Tapi nyang laén-laén mantong jeuet tapeubuet teungku. Seolah-olah hana memberi bekas. Lagèe-lagèe ileumèe nyang tabeuet nyan lagèe hana manfaat teungku, naudzubillah. Uroe nyoe tauhid meucarông-carông peugah, mak peubuet han ék teungku. Sampai singoh beungoh mantong ujeuen. Hana kipah-kipah angén brôk saboh. Singoh beungoh, singoh beungoh. Ureueng nyang peugöt khauri, keupala keuluwarga, ka mulai susah. Susah gobnyan, ujeuen hana pirang-pirang, kiban cara nyoe. Jamé 4000 leubeh. Soe jak teuma bak khauri nyoe meunyoe geutanyoe ujeuen, ka susah, susah. Geudong teuh gobnyan bak pintoe, geukalon ateueh ujeuen. Ya Allah, ujeuen meutuwah, peubuet keunoe jih. Pakon han ijak ho laén ilèe siat? Ha? Ka mulai goyang, goyang. Ijak ureueng teungku, ijak ureueng jak pasoe pilem barô. Pak, susah that geuh droeneuh? Susah, susah lôn. 4000 jamé, leumo peuet boh kusi. Mulai baroe ujeuen, nyoe beungoh nyoe pesta, uroe nyoe acara, tapi ujeuen hana ipirang. Lôn ka susah. Lôn takot-takot jamé hana ijak meusidroe, nyan sie leumo payah kumuek keudroe. Kan, meupikiran kan? Ijak ureueng laén. Pak, na peureulèe ujeuen bu pirang? Oh, peureulèe. Droeneuh bèk lé teugambar keupada Mbak Rara nyan, geulanteue nyan, bèk lé teugambar keunan. Nyang ka pernah ya tamong keunoe ya kaco-kaco nyan, tong nyan. Tong hana meuteupeu tong bi gawa-gawa jih. Kon pirang ujeuen meutamah parah. Peureulèe pirang ujeuen, Pak? Peureulèe, peureulèe, peureulèe. Tapi bèk neupeugah-peugah bak gob. Peue teuma? Peukeuja han jeuet peugah bak gob. Nyoe resep ureueng jameun. Peue nyan? Neucok kolor neutiek cot ubong. Nyan mantong na teungku. Di teungoh-teungoh masyarakat geutanyoe mantong na nyan. Reusam-reusam model meunan. Di bapak nyoe peue gak? Mak ék nyoe man kolor yo keu ujeuen. Hana patéh neutés. Tapi meunyoe jeuet bèk kolor barô nyang tuha. Gobnyan geujak musyawarah deungon peurumoh geuh. Ho teuma, hai peugah lé awak nyoe ka, meunyoe peureulèe pirang ujeuen, yue tiek lôn kolor cot ubong. Kheun lé peurumoh mak ék nyoe, hai peugah meunan. Meunyoe yah jeuet, na lôn kolor droeneuh ipak nyang hana lé neupakèk keunan nyang beukah punggong nyan. Meuntông lôn kubah hana lôn rhah lom. Mupakat teuk lakoe ngon peurumoh, jak cok tiek lôn kolor nyan. Teubiet lam ujeuen teungku peusa dua, tiek cot ubong. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Pat meukumat kolor, bak ulèe parabola meukumat. Geupike gobnyan kon mempan. Ujeuen, ujeuen. Peugah-peugah sabe-sabe ujeuen ka? Peue lé apak nyan nyan? Hana kuteupeue kèe bunoe na kudeungoe peugah na peutakot-takot tanyoe. Oh, ya peutakot tanyoe ngon kolor cung nyan. Ya, ikheun lé ujeuen. Ka SMS geulanteue sigoe, guru pham. Game. Bèk ilèe keu pirang ujeuen teungku, parabola, tampông rumoh, rumoh-rumoh, khauri-khauri gadôh. Cok. Tauhid. Makanya kon peugah ileumèe tauhid, peubuet teungku. Segala sesuatu kembalikan kepada Allah. Hana nyang ék bi manfaat dan mudarat. Han ék bi bekas teungku. Suatu apapun melainkan dengan izin, takluk, kudrah dan iradah Allah Subhanahu wa Taala. Mantong tapatéh kepada selain Allah, itulah syirik. "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Sembahlah Allah dan jangan engkau peusyarikat. Bék tapeusyarikat Allah dengan suatu apapun. Itulah tauhid geutanyoe kepada Allah. Ata nyoe mupire bék, Teungku, na'udzubillah. Maka bak malam nisfu Sya'ban, amal mereka tidak diterima oleh Allah sampai mereka bertaubat dengan sebenar-benar taubat. Itu yang pertama. Yang kedua, soe lom, Teungku, ureuëng nyang han geuteurimong amal ibadah bak malam nisfu Sya'ban? Mereka dengan kalimat kahinan atau meukahin. Kiban muphom, Teungku? Meu'ah. Lôn lakée meu'ah beureuek that. Ureuëng nyang mantong meudukon, mantong meuubat ngon jin. Can di bamé teuntang nyan. Icah nyoe, icah nyan. Gurée bék teuga-teuga that, gurée. Bék sampai keudeh u yup itreun tanyoe. Oh, slow, slow tu. Meu'ah beuh, bék beungéh-beungéh droeneuh. Ureuëng nyang mantong meudukon, peuubat gob jeuet lam syariat, jeuet. Tapi peuubat bék pakai syarat. Asai ka meusyarat nyang ka meulaén keusan jih, Teungku. Leubeh-leubeh beuh, leubeh-leubeh. Neuk contoh, neuk contoh. Na sidroe lakoe iba peurumoh. Iba peurumoh. Cara peuubat gob meunoe, Teungku. Peuduek jaroe ateueh ulée peurumoh. Soe bak aki, soe bak ulée, soe peunari-nari aneuk kée ka teubiet. Fuh! Teumakot-teumakot ureuëng. Ureuëng kok jai geunonton. Na lakoe geuh nyan inan. Geukheun lé lakoe geuh nyan beuh. Soe, Teungku, nyan? Nyoe nyang tuboh peurumoh droeneuh adalah ata yub bak amplam jih. Kak, geukheun lé lakoe geuh nyan bak peurumoh geuh. Peurumoh geuh nyan teungoh tumboh. Kon ka lôn peugah bak gata, han lôn bijak-jak yub bak amplam. Keupeue tawék yub bak amplam? Nyang ka hana geutuboh bak amplam toh. Keu leubuet asai meurumpok bak amplam, meuyô teuteuek teuh. Tawoe bak khauri teuh meurumpok bak amplam. Itanyong lé gob, pakon yön keu bak amplam? Geupeugah lé teungku jih, uroe nyan keunong ureuëng inong lôn ata yub bak amplam nyan. Ka hana geupeugah bak amplam nyan? Itanyong keu bak amplam yö teuh, imu gée boh amplam, cong bak amplam teungeut nyan hana peue-peue. Maka ka bangai. Nyoe keuh nyoe bahasa, Teungku. Bék lé neumeuseukutu, Teungku. Bék lé neumeusaboh ngon Iblih. Singoh efek jih rayeuk that. Tanyoe nyang peuubat-peuubat gob, Teungku, bék lé meungon ngon Iblih. Bék tanyong bak Iblih. Tanyong bak Allah Subhanahu Wa Taala. Leubeh lom bak para nabi dan para rasul. Leubeh lom bak para alim ulama. Meumada, Teungku, maaf. Meumada deungon neuculok hikmah neulakée bak Allah, isyarah keupada jaroe, Teungku. Cok ie, ubé na peunyakét meutajeueb. Maka jih geutanyoe, Teungku, leubeh-leubeh, maaf, maaf. Na biôk masalah gadôh taloe takue, jak bak dukon. Na gadôh barang, jak bak dukon. I dukon ipeugah aju jih. Nyan nyang cok ureuëng toe rumoh droeneuh. Hai tameulhö. Tiep uroe na ureuëng meulhö gadôh patéh haba dukon. Nyoe dukon-dukon model meunan ureuëng nyang meusaboh deungon Iblih, deungon syaitan, sebelum mereka bertaubat, bak malam nisfu Sya'ban tidak diterima amalan mereka. Na'udzubillah. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, nyoe tajam-tajam tapeugah, sabab tujuan dan peugah Ramadan. Nyang keulhée, ureuëng nyang durhaka kepada suami. Peurumoh-peurumoh nyang durhaka kepada lakoe. Nyan durhaka nyan, Teungku, sebelum kalian bertobat, meminta maaf kepada suami kalian, malam nisfu Sya'ban, han geutueng amal ibadah droeneuh. Ureuëng syiek lôn, sehina apapun suami kalian, itulah ladang syurga bagi kalian. Bék ban ka hana péng lakoe, su-su ka meulaén nyoe tapeugah haba. Na keujadian, na keujadian. Sidroe ureuëng inong, Teungku. Taroklah kalau istilah modern, wanita karir. Ya, wanita karir. Ijih teutap jak minta rezeki, Teungku, ngon jalan jak keureuja, lamar keureuja, jak keureuja, jak keureuja keudroe. Ijih keureuja jibakti atau jihonor bak kanto-kanto lah. Lakoe jih hana buet. Hai makna hana buet, hana buet nyang keren lah. Buet jak teumarik-teumarik RBT keudroe. Ha? Maaf. Péng dét na tateumé teungku, pulom jinoe ka na ojek online, dét na, na meurumpok penghasilan geutanyoe suami. Pasti kan di bawah rata-rata kan, meukeubelanja kadang-kadang han sép. Tapi su si inong nyoe meutamah kreueh. Na ipuwoe, na ibi gaji jih watée jak honor-honor, na lah ibi gaji jih 1 juta 200 6 buleuen teuk. 4 buleuen, 3 buleuen na ijok 1 juta siteungoh. Ngon péng nyan rayeuk su teungku. Nauzubillah. Bak mentang-mentang lakoe dit penghasilan, dit pemasukan, peue tapike tanyoe gara-gara rayeuk péng bak jaroe tanyoe, posisi suami bisa di bawah kita. Bék ilée masalah keuangan, bék ilée masalah keuangan. Apabila lakoe dalam keadaan stroke, keunong peunyakét parah, belum tergantikan posisi dengan istri gohlom. Maka jih bék that tameurayeuk-meurayeuk su teungku. Iwoe keupada durhaka han geutung nyan. Beuhebat neuthat jeuet neuibadat. Makanya ureuëng syiek lôn nyang meutuwah nyang berbahagia, oleh sinong bunoe itik lamaran teungku. Lewatlah resmi murni, lewat murni sebagai pegawai negeri. Ka meutamah rayeuk lom su kan? Meutamah rayeuk lom su. Watée iwoe keureuja, ikheun bak lakoe, "Bang, ka hana neumita péng, kon neurab pingan-pingan, neutagun bu-bu, neucok ija-ija lam uroe kon jeuet, bék gadôh neuduek, ilôn ka hék kumita péng, pulan, pulen." Itu nadanya yang diukur menurut pandangan agama. Nada nyan nyang geukalon. Masalah tameuyue bak lakoe tidak dosa, tapi nada meuyue. Beugét tapeugah, "Ayah, neubantu lôn jeuet. Rudok ka ék, karab rhot ujeuen, pakaian mantong lam uroe, ilôn lôn seumanoe sinyak." Nyan dibenarkan dalam agama. Padahal kan kalimat perintahnya sama, nadanya yang membuat kita durhaka. Bak seolah-olah ngon nada nyan jeuet tapeurintah, jeuet tapeugét babu suami teungku, durhaka dalam pandangan Allah. Han meurumpok syurga teungku meutuwah. Ha? Mi? Makanya si inong bunoe teungku suatu ketika meurumpok gaji leubeh. Ikheun bak lakoe, "Bang, neutem jak u Tanoh Suci droeneuh." "Hai, ngon peue tajak mamupéng tan?" "Kan meunyoe neujak, meunyoe neujak, na péng bak lôn. Meunyoe neujak. Sabab meunyoe taharab bak droeneuh, teutap han teumé jak. Makanya na péng bak lôn, lôn tanyong neujak." "Hai, meunyoe taba lôn, alhamdulillah," kheun lakoe. Singkat kisah, beudôhlah suami istri bunoe beurangkat jak umrah. Ka? Keudeh di ateueh teungku, ketika pesawat nyan di ateueh teungoh ipo, ikheun lé peurumoh bak lakoe, "Bang, ci neubuka keuh gorden pesawat nyan." Watée tarék keunoe teungku, deuh jeundela teumbus takalon keudeh u yup. Ikalon lé lakoe, putra na. Jeuet neungieng ureuëng u yup kan, walaupun hana deuh, tapi jeuet kan. Jeuet ikheun lé lakoe, "Bang, tanyoe barakon bang kon gadôh taeu dari yup, taeu kapai u ateueh. Sabe-sabe bang, dari phon tameukawen dua ateueh, sabe-sabe taeu kapai u ateueh tanyoe. Hawa taneu ureuëng yup, taduek tanyoe i ateueh, han tateumé. Peulom nyang taikot droeneuh mupéng neutan, pajan tateumé ureuëng dari ateueh. Nyoe ngon irôh sinong nyoe hai. Nya uroe nyoe droeneuh ka neuduek i ateueh dan jeuet neukalon u yup bang. Ha? Maka jih droeneuh bék kreueh-kreueh that su keunoe. Mubalek." Lakoe jih urot dada lam pesawat. "Ya Allah, neubi keusabaran keu lôn ya Allah." Trok u Tanoh Suci teungku. Singkat kisah, teungoh jitawaf, ipeusan bak lakoe putra ipeugah, "Nyan eu bang, kan teumé eu Ka'bah. Nyang ngon irôh sinong nyoe. Meunyoe lagu taseutôt droeneuh, meungkot han ék han tateumé pajoh. Gadôh tapajoh eungkot masén ngon ureuëng pun teucroh, nyang keu nyan mita seutôt droeneuh. Peue atra nyang ka leubeh that droeneuh." Jikeu Ka'bah sumpah serapah kepada suami, teukeudi Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng inong gobnyan teungku geuubah ulée lagée ulée sibén, nauzubillah. Lidah menjulur keluar seperti lidah anjing. Nauzubillah, summa nauzubillah. Bék mayang, Ummi. Bagaimanapun pernah tapeusakét até, pernah bahasa kasar, ingatlah, Nisfu Sya'ban ka lheueh tapeulewat. Peue na roh geutanyoe teungku dalam ranah nyan? Oh, roh, anggap saja amal kita belum tercatat di Lauhul Mahfuz. Gohlom. Selagi belum mendapatkan kemaafan daripada suami, bék neumeulumpoe meurumpok keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah nyang berbahagia, Selanjutnya, ureuëng nyang han geuteurimong amal mereka di malam nisfu Sya'ban ialah orang yang durhaka kepada orang tua mereka. Durhaka ngon mak, durhaka ngon ayah. Tanyoe han geutueng amal ibadah. Ureuëng syiek lôn, na keuseumpatan, na keuseumpatan mantong. Kôb jai, tanyoe dari manyak kon, coba kalian review sedikit perjalanan kehidupan kita dari kecil. Ka balek, ka tajak sikula, nyoe leubeh-leubeh adék-adék lôn nyang inong-inong. Ya, adék lôn nyang agam-agam, para muda-mudi, tanyoe mandum. Watée tawoe sikula, meujan-jan, watée tawoe sikula, hai adoe meutuwah tadeungoe. Tawoe tatamong u dalam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, nyak ka tawoe." Keubeutulan mak aneuk manyak nyoe geutanyoe mak teungoh tamagun. Takheun bak aneuk tanyoe iwoe sikula, "Nyak, ka gantoe bajée ju nyak kon, ka seumbahyang luho ju ilée." Ikheun lé aneuk, "Hai mak, na muphom deuk? Ilôn teungoh kuwoe lagée nyoe deuk. Su'um tuboh ku, keuneuk duek, keuneuk jieb ié éh, keuneuk pajoh bu siat, bék neuyue nyoe neuyue jéh." Tersinggung perasaan orang tua, durhaka. Bahkan teuk na lam Ramadan model mak, payah tateumé seorang ibu yang membiarkan anaknya tidak makan sahur, nyan hana. Walau aneuk iéh meulasah bak simpang jih, teutap ureuëng syiek gak seutôt teungku walau ngon tapak geujak pugoe, sayang that keu aneuk. "Nyak, ka beudôh lé ka pajoh bu sawo nyak." Karena ka meugoe-goe, ka meugoe-goe, ka meugoe-goe, aneuk beungéh, "Hai mak, peue lé sabe-sabe neupugoe keu nyoe, hana teupeue gak teungeut." Tersinggung perasaan orang tua, durhaka. Nyoe leubeh-leubeh lom ureuëng syiek lôn, jai that-that geutanyoe watée tareusab, "Ya Allah, lôn jameun na beubahasa gasa ngon mak. Lôn jameun na lôn peugah haba nyang hana seunang gobnyan, lôn lawan gobnyan." Maka ureuëng syiek lôn, seulagi gohlom talakée meuáh bak ma teuh, gohlom meurumpok keuampunan daripada Allah, maka malam nisfu Sya'ban jangan kalian mimpi untuk diterima amal perbuatan kita daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng syiek lôn. Selanjutnya, soe lom teungku nyang han geuteurimong amal ibadah mereka di malam nisfu, ureuëng nyang beukeukalan deungon maksiet. Ureuëng nyang beukeukalan deungon maksiet, nyoe keupada aneuk muda, nyang mantong muda, nyang ka tuha, nyang terlibat keupada perjudian, nyang uroe nyoe teungoh marak that, judi online. Uroe nyoe hana model chip, tapi uroe nyoe ka model slot. Di mana pun kalian berada, hai para pemuda, hentikan kegiatan judi. Apabila masih berkekalan dengan kemaksiatan yang arahnya kepada perjudian, maka malam nisfu Sya'ban kalian tidak mendapatkan, yaitu pengampunan daripada Allah, amal ibadah kalian pun tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkekalan dengan dosa, di antaranya kepada ureuëng-ureuëng nyang galak cok atra gob. Nyang beukeukalan nyan maksiet cit. Maksiet nyan. Tazalem gob, nyan maksiet. Nyan soe tazalem, supo atra tapajoh, gohlom talakée meuáh bak ureuëng nyang teurilanya, hana pun neulakée amphon bak Allah. Maka jih nyoe peringatan keras kepada pancuri-pancuri teungku nyang na bansigom Aceh, nyang muphom basa Aceh. Beuklam, na cerita biu. Beuklam ulôn pidato mi daerah Sawang. Sebenarnya tamong jalan jih rot Simpang Peuet arah tajak u KKA. Gampông bék salah lôn Alu Garot, bék salah lôn. Itu tadi malam, beuklam, lôn pidato sinan. Karena kamoe beurangkat laju dari Jalan Elak, lewat Simpang Babah Buloh, lôn yue kirém bak Teungku Ajir, termasuk panitia, lôn yue kirém share lokasi, kan? Geukirém lé gobnyan lokasi, lôn klik, ditunyoklah lé arah map, ka? Lewat Simpang Babah Buloh nyan, belok kanan. Belok ju. Padahai kôb jiôh mantong. Simpang Peuet KKA nyan kôb jiôh mantong. Arah taneuk jak Gunong Salak nyan keunan rot padahai ka. Inoe likot. Ipeugah lé map pungo nyan. Belok kanan. Wét ju. Wét teungku ka. Ikheun lé Walid, lé supir lôn. Gurée, sang nyoe ka kon. Ai kiban kon kai peugah lé si mep nyoe, nyoe mangkang ka neu-eu barokon that jak kai peungeut teuh. Kon nyoe sang hai peungeut kali nyoe. Cewek jih lé. Ho treb teungku. Lagée imé lején, gadôh. Ka u teungoh blang, ka u ateueh glé, ka u yup glé, ka binéh lueng. Hana toh teubiet lé. Jadi bak meuwét-wét nyan teungku meutuah, rhot bak eumpung bui. Jom bék tapeugah-peugah bak gob, hai malée-malée tadi. Rupanya cara Allah neuneuk peulahé iéleumé hinan teungku. Itu ka hana teupeue, ilong ka pép-pép lam moto. Teungku Haji nyoe geukirém, yaitu lokasi meuka geukirém laju, muwok-wok droe ku inoe, meurumpok ngon bui. Watée meurumpok ngon bui, nyoe neucermati, beuh, neucermati. Watée trok keunan, lôn eu bui teungku teungoh pajoh makanan. Neutuoh moncong bui lé, bék hék that ubah. Bui, dia punya moncong, moncong nyang nyoe. Ipajoh boh ubi nan, leubeh kureueng meunoe lah. Ilong, teutinggai teumajoh boh ubi lé bui kan, tahe ku eu bui. Ya Allah. Bui sigoe-goe keureuléng di ateueh lôn. Ingat ku putra ieu, ikheun lé supir lôn, gurée bék treb that inan hai, takat lé bui. Han, bui turi kée ku peugah. Ilong lôn eu teuh bui kok treb nyoe. Ikheun lé supir lôn, lé Walid. Walid nu, gurée putra ilée droeneuh eu teuh bui treb-treb that. Kheun keuneuk eu bui teuh ipajoh makanan cukup brat bulo jih kupeugah. Teungoh ku eu teuh jih keuneuk preh-preh kan pu ék ipeutaba keudroe ku. Nyan kupeugah. Kok treb lôn preh. Kok treb lôn preh. Hai peutaba teungku, hai peutaba. Rupanya bui meunyoe teumajoh hai peutaba. Maka jih neueu ju bak-bak warong kupi ureuëng nyang bèk péng nyang khusus untuk saboh kupi sineuk pulot nyang keujih nyan. Kok payah peutaba keu gob. Asai ka trok bak keudè nyang kupi saboh, pulot sikrek. Péng padum kana 3.000 langkée. Han droe geuba 4.000. Teutrok bak keudè sabe geupreh-preh, hana soe peutaba kèe sidroe. Nyang gobnyan sigoe tan peutaba keu gob, nyang keu ikèe bak kurasa-rasa nyang keujih nyan. Cukup meupeulon. Ha memang bui kumé teumaju hai peutaba. Ka keuh dudoe kan. Kupeugah bak bui, memang biet-biet bui kah. Ka lheueh ku-eu, ka lheueh kucép-cép, memang bui. Geukheun lé supir lôn, gurée ka jeuet nyan, bèk treb that neukheun keujih nyoe ié ramah teuh. Ék ju moto beurangkat nyoe. Tapi lôn meurumpok peulajaran inan, nyan nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Siat meurumpok ngon bui, laju meurumpok peulajaran. Cukup rayeuk hikmah dan peulajaran lôn dapatkan dari perjalanan bertemu dengan bui. Peue peulajaran nunggu? Hai bui pajoh boh ubi. Bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neuteumé droeneuh bui pajoh ruti bakar? Nah. Hana ka? Kan kadang hana teuntèe bui-bui hana pajoh ruti bakar hana. Pakon bui hai pajoh ruti bakar? Ci jaweueb that. Pakon? Ha? Kon hana ureuëng meukat kiban lé neujaweueb droeneuh. Karena bui iteupeue ruti bakar nyan kon makanan jih. Maka bui meunyoe kon makanan jih hai pajoh, nyan bui uteuen. Beda ngon bui nyang meusiseu inoe lawét nyoe. Nyoe bui lawét nyoe teungku atra ureuëng gasien ipajoh. Hai atra rumoh rehab, papeuen ipajoh. Ka cukôp meuramah teungku, keurikeh. Keurikeh atra rumoh bantuan, nyan bèk neupike peue nyan kon bui seumarangan nyan. Ka ék kuteumike kèe. Cukôp tega ka, la ilaha illallah. Na cit model bui atra seumeujid ipajoh, ya Allah, ya Tuhan. Na teungku. Imadok-adok inan tapi keudroe nyang bloe lampu seumeujid nyan kana lampu hias. Nyan lampu hias enteuk peugöt bak bon teungku, atra dari Turki, padahai bloe empat Medan. Nyang peureute pancuri inan. Nah, ka jih kupeugah kan, akhé zaman tapi kupeugah, bèk neueu keupiah, bèk neueu keupiah. Eumpeuen neueu na saboh pingan ngon bui. Model teumok ju peue nyang meuteumé. Hai rumoh bantuan, sadarlah kalian. Rumoh bantuan atra fakir miskin. Watèe taneuk bi rumoh, ka lheueh talakèe péng 12 juta, ka lheueh talakèe péng 15 juta, talakèe péng 20 juta. Kalian sadar tidak? Talakèe péng duduek nan teungku bak ureuëng gasien, seumeuntara eunteuk seupôt mubreuh gobnyan hana ngon geubloe. Ho tamé pikeran teuh. Nyan laén teuk nyang model sunat, sunat péng nyan halom. Ibi rumoh rehab, péng 20 juta, koh keu hak pancuri lé nan, ka na lom. Enteuk paleng-paleng nyang rôh keu material enteuk daerah 15, 16 juta sagai laén koh, koh, koh. Nyoe Teungku meutuah, watée ka gemar kalian meumakan haram, neupajoh atra ureuëng gasien, hana payah neuklik bak malam nisfu, nyan nyang keuneuk peugah. Lôn tanyong bak droeneuh, malam Ramadhan na pancuri? Malam Ramadhan na pancuri? Enteuk neueu watée bagi fitrah malam Ramadhan, malam Ramadhan ka na bagi fitrah. Enteuk neueu kiban cara bagi. Nyang ka-ka, nyang ka-ka, jok keu hak fakir mantong saboh-saboh kantong sapo ka jeuet, hak miskin saboh kantong, hak amé, hak ék puwoe payah tulak ngon becak. Pancuri! Tiep thon hana soe peugah nyan. Habéh leumak. Ureuëng gasien tiep thon ka keu gasien sabé. Nyang laba soe? Nyang keu amé, awak keureuja. Nyan amé, amé zakeuet fitrah, amé zakeuet fitrah. Neujok keu tukang-tukang becak, bék neumuek inan sidroeneuh. Neueu ureuëng-ureuëng gasien kan jeuet neupeugét keu amé inan. Nyoe model inan meuadok-adok sabé keudroe-droe, ka boh kée sidroe, ka boh kée sidroe. Nyan neupeurati beuh, neupeurati. Dan kepada seluruh rakyat Aceh, malam Ramadhan, malam Ramadhan, neusipantau di meunasah, perangkat-perangkat desa, kepala desa, na deuh bak seumayang taraweh, nyan neupantau siat. Meunyoe memang hana deuh, beudôh masyarakat jak tueng. Bék galak that duek keu peumimpin bak ibadat tan rôh. Watée taeu bak taraweh hana deuh peurangkat meusidroe pih, tapi watée giliran bagi zakeuet fitrah, ka meuseuseu na. Aboh kée sidroe, nyan hana taboh Teungku, that beungoh uroe raya andeueng pép-pép. Bak seumayang taraweh peureulée beulomba-lomba, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah. Nyoe watée lôn peugah meunoe syara lôn nyang meutuah nyang berbahagia, droeneuh bék beungéh keu ureuëng peugah. Bék beungéh keu ureuëng peugah kiban cit, beusadarlah. Ya Allah, nyoe tagak nyang peugah berarti kée beurukon gadôh kupajoh ata fakir miskin, atau kupajoh ata-ata aneuk yatim. Berarti amal ibadah lôn han geutueng lé Allah bak malam nisfu. Maka, mendapatilah kalian itu sedikit kesadaran. Dikala droeneuh ka sadar, maka malam singoh neupeugét rapat. Rapat peue Teungku? Rapat cepat kilat membicarakan tentang masa depan pancuri. Ubena pancuri duek mandum peugét rapat. Soe pimpin rapat? Kepala pancuri. Geukheun lé kepala pancuri, nyoe kepada aneuk buah-aneuk buah lôn nyang berprofesi sebagai pancuri, ikée bunoe bak dakwah ka iteunak ma kulét putéh, maka mulai malam singoh bék lé ceumeucu. Ikheun lé aneuk buah, "Bos, meunyoe malam singoh hana lé teuceumeucu, kiban cara tameuhareukat?" Ikheun lé bos, "Bak ma keuh keuneuk amé bakée." Nyoe keuteupeue malam nyoe ma-ma kée teunak. Nyoe piôh. Untuk apa? Untuk bisa kita bersihkan diri. Pakon meunoe ka naseb bansa, ya Allah Tuhanku. Sabé atra bansa teuh, atra rakyat, atra masyarakat miskin, tajép darah masyarakat. Apa tidak membawa kesadaran kepada mereka kalian? Ureuëng syiek lôn, apabila geutanyoe berkekalan dengan kemaksiatan, ngon tailanya gob, ngon tazalimi gob, bagaimana bisa di malam nisfu kalian itu menangis? Bak malam nisfu lé neuseumayang tasbeh, klik lom. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe. Nyang peureté-peureté pancuri watée klik malam nisfu, kan? Nyan malaikat na lam seumeujid nyoe. Lam seumeujid kontrol mandum. Jadi ngon ada klik-klik. Meunyoe pancuri nyang beutôi-beutôi pancuri nyoe hai teubiet ie mata. Dum ék neuklik hai teubiet. Paleng-paleng geucukeh lé malaikat, "Ai, papeuen gob ka pulang. Ai, papeuen. Kah seumén seumeujid pulang deh. Bék leumak that. Mam bék ka lakée amphon bak Allah. Kah péng aneuk yatim pulang. Tata ureuëng gasien, ya pulang deh, pulang deh." Hana peue taklik, hai teubiet ie mata nyan. Kareuna lam pruet mantong na ata ureuëng gasien, ata fakir miskin, ata aneuk yatim ka uet. Hana peue taklik, keudeh bak manusia yang pernah terzalimi, kepada manusia yang pernah kalian sakiti, lakèelah kemaafan kepada mereka. Baru meurumpok keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bék mayang deungoe. Bék uroe nyoe leumak that bak tarasa atra hareuem nyan sampai keu ureuëng gasien ka tuwoe di deh. Dit na peunderitaan masyarakat uroe nyoe di Aceh. Nyoe ka keuneuk gét bacut Aceh nyoe. Aceh ka mulai keuneuk gét. Lôn peugah bak droeneuh. Pakon beurani lôn peugah Teungku Aceh nyoe ka keuneuk gét? Kenapa? Watée masa kampanye, lam dakwah lôn sampaikan, meunyoe teukeudi meunang i Mualem, peurtama tayue tuntaskan masalah barcode. Ya kan? Barcode tuntaskan di Aceh. Tapi alhamdulillah oleh Mualem ditanggapi. Lagée nyan pelantikan tetap ureuëng syiek lôn. Lôn nyang lôn keumeuk peugah bak ureuëng droeneuh hai rakyat Aceh. Kali nyoe neubi dukungan. Na pernah barakon neu? Na pernah lôn peugah lôn sanjong-sanjong pemerintah? Tidak pernah. Kenapa? Karena tidak bawa manfaat kepada rakyat. Tapi kali nyoe Teungku, meu'ah. Lôn pribadi lôn angkat salut. Kenapa? Seorang pejuang Teungku, peuet neuk bintang. Dikeue Mendagri, dikeue Jusuf Kalla, berani geupeugah Teungku bahwa untuk Aceh barcode harus dihapuskan untuk memberi kesejahteraan kepada rakyat Aceh. Nyoe tabantu rakyat kali nyoe. Nyan aneuëk agam, aneuëk agam bak lôn beuh, aneuëk agam. Pakon meunan Teungku? Lôn gohlom yo keu ureuëng, gohlom yo keu ureuëng. Ateueh nama salah, tetap salah. Tapi meunyoe beutôi, adak bui kudukong. Apalagi beliau yaitu mantan panglima. Nyang beutôi neudukong. Ilôn Teungku bék meusyok-syok gatéh sagai harapan lôn. Bék enteuk watée na kebijakan nyang gét lewat pemerintah, bui peugah hai Mualem nyan ka begini, ka begitu. Nyapa bangai. Jinoe Teungku, Jakarta, Jakarta isorot. Walau tidak serta-merta. Bék droeneuh, malam nyoe ipeugah lé Mualem ineuk cabot barcode, adak meujeuet singoh, jak aju bak SPBU, hana lé barcode, kon meunan, kon filem karton nyoe. Tentu saja dia kan ada pertimbangan lewat pemerintah kan. Itulah makanya lôn usul bak masyarakat Aceh, geutanyoe rakyat Aceh berada di belakang pemerintahan Aceh uroe nyoe untuk memberikan dukungan. Tadukung sepenuhnya pemerintahan hari ini. Apabila pemerintah pusat han dicabut barcode untuk Aceh, saya usulkan kepada pemerintah Aceh, putuskan hubungan dengan Pertamina. Kiban lom Teungku. Koh hubungan ngon Pertamina, jak lam pageue saboh-saboh. Pertamina nyang kana di Aceh, robah nama mereka, buat hubungan dengan Petronas. Nyang ka lôn usulkan. Uroe nyoe meunyoe neutem sagai. Ilôn kupeugah ka lheueh Teungku, meunyoe kali nyoe man hana deuh bak droeneuh pergerakan pemerintahan uroe nyoe banyak yang mendukung dan pro kepada kebijakan rakyat. Hana neubaca. Neukalon uroe nyoe GAM dum. Maka jih jameun kon ka lheueh kupeugah. Aceh nyoe neupeuleueh sigoe, neupeuleueh sigoe Aceh nyoe bak ureuëng nyang gusuk budé. Aceh neujok sigoe bak ureuëng nyang gusuk-gusuk budé, bék neujok Aceh bak ureuëng nyang gusuk lonte. 20 thon ka tajok Aceh nyoe bak ureuëng gusuk lonte, maka di Aceh meutabu lonte. Uroe nyoe jok bak ureuëng mat budé, Aceh Besar na Teungku Muharram. Ka? Na Syekh Muharram Teungku meutuah. Pat di Banda Aceh uroe nyoe ulée ka geumat keudroe deuh lé panglima. Neusibi dukungan sigoe. Kok jai lôn bi masukan, ilôn kupeugah bak droeneuh beudeumi Allah. Nyang pat cahya nuraka Teungku. Beudeumi Allah, seulama kampanye sampai malam nyoe gohlom pernah bertatap muka lôn ngon Mualem. Bék neupike droeneuh lôn na keupeuntengan dalam hal nyoe, nauzubillah summa nauzubillah. Tapi setiap yang saya usulkan kepada beliau, semuanya dijalankan. Insya Allah, Aceh akan lahir pabrik-pabrik untuk kesejahteraan rakyat Aceh. Ureuëng syiek lôn, geutanyoe teungoh berjuang dalam pemerintahan. Makanya, kita memberikan dukungan. Ilôn dari awai Teungku, dari sigohlom pemilu, ka lheueh lôn wanti-wanti kepada rakyat Aceh bahwa di dalam struktur kepemerintahan Aceh, menurut analisa lôn, lagée-lagée na benalu di dalam, ada duri di dalam. Ya, itu bukan tuduhan, tapi kecurigaan. Patut, patut Teungku. Karena sepak terjang mereka, ke mana mereka melangkah ke luar negeri, itu tetap ada informasi kepada saya. Lôn na informasi Teungku, maka lôn pelajari gerak-gerik. Supaya apa? Lôn Teungku lôn peugah bak droeneuh, harapan lôn Aceh beumerdeka dang sidroe. Itu harapan. Aceh nyoe beumerdeka, bék lé meusilit ngon Indonesia, itu harapan. Tetapi ketika usaha dan upaya yang kita lakukan memang han jeuet lé keunaroe Teungku, nyang jeuet uroe nyoe tamuprang ngon polpen. Ngon polpen, kita rakyat Aceh senantiasa berikan dukungan. Taneu kali nyoe keu soe lheueh. Walau Aceh kon status merdeka, tapi harapan kita lewat pemerintah Aceh adalah Aceh ateueh pemerintahan bék lé capluek lé pemerintah pusat. Nyan permintaan. Teungoh tapeugét keudroe teuh. Syariat Islam tapeubangkét keudroe teuh. Mi, lôn lakée meu'ah bak droeneuh. Nyoe kon lôn peugah masalah politik. Tanggal 19 barosa, neutanyong siat bak Mualem. Neutanyong bak ajudan Mualem, bak pasukan-pasukan gubernur. Ya. Ureuëng nyoe geujak lantik bupati di Aceh Barat, Nagan Raya. Na lôn sinan. Beliau tidak tahu bahwa saya ada di situ. Hai teupeue deungoe. Hana undangan, hana, ilôn lôn pidato. Kebetulan di hari tanggal 19 nyan, Teungku, lôn na di Nagan Raya. Maka lôn deungoe pembicaraan Mualem. Ya Allah, ya Tuhan, ie mata nyoe iteubiet Teungku meutuwah. Lam até lôn, ya Allah, seolah ka neupeulahé peumimpin keu kamoe, ya Allah. Peue neupeugah lé Mualem? Ék lôn tanggong jaweueb kalimat nyoe, Teungku. Nyoe kepada pemerintahan di Aceh Barat, Abdya dan seterusnya sampai ke Barat Selatan, lôn tegaskan, apabila itamong watée sembayang, azan dikumandangkan, hanjeuet na keudée nyang teuhah. Tôb keudée mandum, jak pujoe Allah dang-dang maté. Nyan tutoe Teungku meutuwah seorang pemimpin. Boh lôn tanyong bak droeneuh, 20 thon kali tadamé, na pernah deungoe tutoe-tutoe lagée nyan? Hana, Teungku, nyang le pih jaroe keunoe luluku meunoe. Iya, nyoe kali nyoe lôn harab bak droeneuh sangat, bék neupeupacéb pemerintahan, bék, Teungku. Kôb le, Teungku, dewan-dewan dalam parlemen sudah mulai menyuarakan aspirasi-aspirasi rakyat. Sigoe teuk lôn sampaikan bak droeneuh, mudah-mudahan peusan nyoe trok bak punyueng Mualem. Mudah-mudahan peusan nyoe beutrok bak punyueng Mualem dan punyueng seluruh anggota-anggota dewan pemerintahan Aceh nyang na lam parlemen Banda Aceh. Tolong, ubena sembako, bahan makanan pokok menjelang Ramadan, tolonglah dinetralkan. Bék brat that. Nyoe asai karab puasa boh manok ka iék. Aléh-aléh peue lé kiban cara keuleubuk Teungku bék tapajoh boh manok lé. Nyoe lé tapeugah, Teungku. Bacut-bacut tapeugét hubungan nyoe, tapeugét keudroe teuh, tauroh keudroe teuh di Aceh. Minyeuk, harapan kita ya, tapeugah bak Mualem, ukeue beuna pabrik sawét saboh nyang menghasilkan minyak, beujeuet keulola, beujeuet teubiet minyeuk, beujeuet dibloe lé rakyat dengan harga murah. Itu yang pertama, minyeuk. Yang kedua, kita usul kepada Mualem, peugét pabrik saka. Pabrik saka, Teungku. Karena saka droe hana peureulée impor lé ata gob. Bék lé melalui tamong, melalui, yaitu peue ikheun nyoe, Belawan. Bék lé melalui Medan. Ata Cina han lagot. Aceh teuneuk dong keudroe kali nyoe, makanya neubri dukungan. Nyoe kali nyoe adalah nasib-nasiban kita Aceh. Apabila semua kita rakyat Aceh bersatu, Teungku, dukung pemerintahan uroe nyoe, sameulakée bak Allah. Beulahé pabrik-pabrik yang kita inginkan. Untuk ukeue bahan makanan pokok semakin murah, yang menikmati kita rakyat. Dan kalau ngusul lom bak Mualem, listrik yang di bawah 4 ampere, tolong gratiskan untuk Aceh. Kôb jai péng! Maka jih meunyoe hana neutem bi dukungan, Teungku meutuwah, kita takut. Kita takut apabila kali nyoe Teungku hana neudukung sepenuhnya, ikalon lé Jakarta. Nyang ya tanyoe nan teupeue lé. Ka lheueh keujadian gubernur tanyoe nyang ka leupah. Bang Wandi, Teungku. Hayeue that ipeugah filem lé Jakarta kan? Hayeue. Ateueh nama kebijakan pemerintah Aceh untuk pro rakyat, imita kesalahan. Idih, ipeugah strategi, ipeugah filem, Teungku, dijebak, idrop, lôn khawatir. Lôn khawatir, meunyoe hana neubi dukungan, Teungku, takot-takot Mualem digeser. Nauzubillah. Meunyoe nyoe sempat terjadi, Teungku, nyoe keu nyoe kali nyoe tabangkét mandum. Tabangkét! Bék biasa that. Gobnyan ka geudukung uroe nyoe untuk rakyat. Ka geudukung pro rakyat. Maka tabeudôh rakyat dukung gobnyan supaya Jakarta leumoh. Pakon Bang Wandi jeuet icaruh, Teungku? Karena beucah uroe nyan tanyoe, picah. Dua boh kubu Mualem ngon Bang Wandi. Ketika Bang Wandi duek gubernur, Teungku, ipeubicah keunoe rot, itarék Bang Wandi, ipeuduek Partai Nasional, imat lé Jakarta Aceh masa boh. Lôn ajak masyarakat ureuëng syik lôn, hana keupeuntengan lôn beudeumi Allah. Hana keupeuntengan, hana kontrak, hana sapeue pih lôn. Demi Allah, nyoe adalah untuk kemaslahatan geutanyoe rakyat Aceh. Sama-samalah kita memberikan dukungan. Mudah-mudahan pemerintah kali ini benar-benar sepenuhnya di tangan pemerintah Aceh. Tausul, tausul, peue atra peureulée tanyoe. Nyang bahkan, Teungku, lôn deungoe dalam penyampaian, memang beliau na kon salah sebenarnya. Ilôn bukan jak peubeutôi nyang salah. Ilôn kon jak peubeutôi nyang salah. Nyoe ingat. Dalam pidato beliau menyampaikan, penduduk pribumi asli itu dari suku Gayo, itu politik, Teungku. Dan bék lôn jelaskan hinoe takot beungéh awak Gayo tu. Nyan politik. Pat-pat nyang tatamong, Teungku, payah tapeumpeuen ureuëng. Muphom? Nyan, ateueh nama na keuntungan tapeumpeuen, tapeuék bacut, Teungku. Karena hinan le keuntungan, peue nyang jeuet tacok. Cuman bék habéh lôn peugah, takot bucon nyoe. Ininya bahasa-bahasa politik, bék taseurang. Ka tapeugah uroe nyoe putai peugah Mualem. Ilôn secara pribadi, sigoe teuk lôn peugah, demi Allah, hana hubungan dan hana kepentingan ilôn dengan pemerintahan. Tapi ketika pemerintahan sudah sepenuhnya pro kepada rakyat, tinggal giliran rakyat memberikan dukungan kepada pemerintahan untuk terus kita nikmati kesejahteraan rakyat Aceh untuk ke depan. Nyoe keuh harapan ureuëng syiek meutuah yang berbahagia. Nah, MBO. Nyan beutingat droeneuh. Biar BO ka beungéh lé keu pemerintahan, ka takheun mereka bupati ta-eu teungku, idukung, jangankan mereka. Dum Pak Jokowi mantong-mantong tadukung tanyoe, karena PKH ngon gobnyan jok. Peue bèk na peue ngieng-ngieng teuh lôn, lôn kuturi ya. Nyoe teungku, ateueh nama göt keubijakan Pak Prabowo sampoe uroe nyoe mantong yo keu GAM teungku, mantong yo pemerintahan Indonesia nyan, mantong yo keu GAM. Makanya daripada GAM ini bangkit, leubeh göt peue nyang ilakèe jok. Makanya kita harus kompak, harus bersatu. Bèk sinyoe peugah sijih salah. Ci duek sigoe, beuna na dewan parlemen awak GAM duek mandum. Pike siat untuk Aceh kali nyoe. Insya Allah, insya Allah, insya Allah, teungku meutuah akan maséh. Nyoe keuh nyoe BO pesan, titipan pesan kepada bandum geutanyoe rakyat Aceh. Ureuëng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia, demikian teuk toh lom teungku ureuëng nyang berkekalan deungon maksiet. Bacut teuk, bacut teuk, bèk beungéh droeneuh. Pangkalan-pangkalan gas nyang mantong neusom-som gah, nyang ka jeuet neupeuleueh teungku. Neupeuleueh ju keudeh. Bèk watèe tamong moto gah, awai neusom lé droeneuh keu syara ma neuh, enteuk poh 12 malam neupeuteubiet ngon becak neuk peubloe bak warong. Nyoe neupiôh. Kon hana kuteupeue, ikei ngon mata dua kukalon. Tapi untuk taneucok keubijakan hanjeuet, hanjeuet teungku, teutap tanyoe nyang salah. Maka lôn sampaikan, bèk droeneuh watèe na subsidi untuk rakyat, kalian manfaatkan jeuet ka peubloe ateueh rata-rata. Nyan hareuem teungku, hareuem. Ka jeuet seb, ka seb nyan. Nyoe geutanyoe taneuk peugleh lidah, taneuk peugleh pruet. Bèk lé tapajoh hareuem teungku meutuah. Piôh lé siat. Tasambotlah sama-sama kedatangan buleuen mulia. Buleuen Ramadhan sudah di depan mata. Pakon lé geutanyoe teungku meutuah? Mi, bacut lôn sampaikan. Nyoe keuseumpatan geutanyoe neubri lé Allah untuk sama-sama geutanyoe leurai pertikaian sesama manusia, dalam keluarga, sesama tetangga. Marilah teungku, Umi, lôn kalon Aceh, ureueng inong-ureueng inong Aceh kôb lagak-lagak teungku. Ipakèk pakaian, baik ureueng-ureueng tuha keunong jilbab putéh, jamaah Sirul Mubtadin, jamaah Dirasah Kasah, kôb jai jamaah-jamaah beuet di Aceh, meuri watèe geuteubiet teungku. Hayeue that. Nyang lôn keumeung peugah, untuk apa kalian hiasi jilbab dengan warna putih? Untuk apa kalian hiasi badan dengan baju berwarna putih? Lagak, nampak mulia, sedangkan hati kalian masih menyimpan rasa dendam. Hati kalian masih merasakan benci kepada saudara kalian. Inikah ciri-ciri orang yang ingin, apa kheun, menikmati datangnya bulan suci Ramadan? Tentu saja tidak. Ureueng syiek lôn, tanyoe bèk ilèe ngon teutangga, na nyang saboh rumoh mantong paki. Saboh rumoh mantong paki teungku, peue teuma tapeugöt. Nyoe lagèe-lagèe geutanyoe jamé Ramadan. Leubeh-leubeh geutanyoe galak that teungku teubar fitnah, adu domba. Nyoe bak ureueng inong, tiga teuk lôn sampaikan, mi meutuah, hati-hatilah. Meunyoe dendam-mendendam, dengki-dengkian mantong na lam hati, tidak resmi dan tidak seolah-olah Ramadan itu bukan untuk kita. Kon geutanyoe. Makanya diawali dengan Rajab dan Sya'ban, inilah persiapan untuk pembersihan diri, untuk menyambung kembali silaturahmi, untuk tapeugöt lom persatuan dan kesatuan di teungoh keluarga, lam masyarakat, dan seluruh ureueng nyang na di bumoe Aceh beubersatu kembali. Leraikan, bersihkanlah hati untuk menyambut kedatangan bulan yang suci. Tasucikan hati, sucikan lidah. Semuanya kita sucikan, mohonlah kemaafan kepada mereka yang pernah kita sakiti, yang pernah kita zalimi. Ureueng syiek lôn, apalah beratnya untuk memohonkan maaf? Bahkan uroe nyoe teungku meu'ah. Neukalon marak that media uroe nyoe, saling mengumbar aib. Aib, po nyoe peugah keu po jéh, aib lam media sosial sampai maté han selesai. Itulah merupakan dosa jariah. Ata pahala pane pahala jariah mantong teungku, dosa pun ada yang jariah, yang sifatnya terus berkepanjangan. Sigoe tapasok aib, maaf, apakah aib istri atau aib suami, atau aib selingkuhan, atau aib ngon tetangga, siapa saja. Inilah membuktikan geutanyoe menginginkan akan dosa yang sifatnya jariah. Oh, tapeugah ka lheueh tasampôh, na ibagikan 10 ribèe deungoe. Ibagikan 10 ribèe, soe sampôh, video nyan akan terus gentayangan di media sosial. Maka selama itu pula kalian akan merasakan dosa di alam barzah di kala geutanyoe ka maté singoh. Nyoe keunyoe bahaya media sosial. Harapan kamoe ureuëng syiek lôn, hana peureulée tapeugah aéb gob. Bak media sosial gadoh tapeugah aéb gob, tanyoe mandum na aéb mi meutuwah. Tanyoe mandum na aéb. Hana geutanyoe nyang beureuséh di hadapan Allah, hana. Mandum teuh na aéb. Hanya saja uroe nyoe Allah mantong geutôb aéb tanyoe. Hana deuh bak gob. Maka dikala tanyoe deuh takalon aéb gob, hana peureulée untuk taumbar. Hana peureulée untuk taseumalée gob, leubeh-leubeh bak media. Nauzubillah ya Allah, paksoe teuneuk lakée meuáh nyan Teungku meutuwah. Makanya inilah teguran kepada kita bersama untuk sama-sama kita mengintrospeksi diri, di mana letak kesalahan segeralah kita selesaikan, karena momentum nantinya di depan kita Allah hadiahkan bulan yang amat mulia, agung lagi suci, itulah bulan Ramadan. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah yang berbahagia. Neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai ureuëng-ureuëng nyang tapeugah droe teumeuiman, teuh iman nyang ka beureuséh teungku. Tapeugah droe teumeuiman, meuiman, tapi mantong meulabong ngon dosa. Seolah-olah iman ini untuk mencari dosa? Tidak. Iman yang menghantarkan kita kepada ketaatan kepada Allah dan Rasul-Nya. Maka geutanyoe nyang meuiman, ka awai tapeugleh, teurimong peurintah daripada Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Untuk apa tapuasa teungku? "Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Seperti apa yang telah Allah perintahkan kepada ureuëng-ureuëng sigohlom geutanyoe, la'allakum tattaqun, agar kita mendapati titel takwa di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keunyoe harapan mi meutuwah. Harapan geutanyoe bersama. Bék pernah tuwoe neuh. Ramadan uroe nyoe mantong meuteumé, dit na saudara geutanyoe mi, dit na saudara geutanyoe nyang ka neucok pulang, Ramadan nyoe hana meuteumé. Tanyoe Ramadan nyoe mantong meuteumé. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ramadan nyoe. Akankah Ramadan di tahun depan kita masih bisa melihat nuansa Ramadan? Belum tentu. Makanya kesempatan ini dimanfaatkan. Bék neupeuwét meunan, ka jiôh neupeuwét. Siminggu tiga ke keuneuk angén. Hana keuneuk angén, kiban kahi, nyan kamera lom, ipeugah di lé gob, ge muka ke, ge jalan golom lheueh. Kahi memang kahi meunoe, meuruôh lom, ka gét hi teuh. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallah jasadahu ala niran." Sibarang kasoe nyang seunang até disambot keudatangan buleuen suci Ramadan, haramallah jasadahu ala niran, maka kepada mereka neupeuhareuem tuboh teuseuntuh api neuraka. Hareuem tuboh teungku, subhanallah. Seunang. Ngon wab seunang até, wab seunang até tasambot keudatangan Ramadan, ka neupeuhareuem tuboh lé Allah. Seunang dalam artian geutanyoe seumata-mata Ramadan nyoe lôn tingkatkan ibadat lam Ramadan. Nyan tujuan. Karena meunoe jih, na cit ureuëng seunang sambot Ramadan, na. Seunang that nyan. Itanyong lé gob, "Bapak, seunang that droeneuh watée keuneuk troe Ramadan? Hana meu-óh lé geumbira droeneuh. Pakon, Pak?" "Sabab lam Ramadan asai tapeubloe u abéh sabe." Keumpeuen. Keu kumeukat lam Ramadan kugöt lagot, kujai laba. Kon keunan. Makna seunang até trok Ramadan dengan kalimat apa? "Man qama Ramadan." Sibarang gasoe teungku nyang jipeubuet amal ibadah nyang berkaitan dengan Ramadan. Toh amal nyang berkaitan dengan Ramadan? Yang pertama, puasa pada siang hari. Selanjutnya, salat tarawih pada malam hari. Setelah salat tarawih, tapeuudeb cahya Ramadan dengan membaca ayat suci Al-Quran. Puasa Ramadan, sembahyang tarawih, beuet Al-Quran, nyang keupeuet gemar bersedekah lam buleuen Ramadan. "Man qama Ramadan imanan wahtisaban." sibarang kasoe nyang jikeureujakan amal perbuatan ibadah yang berkaitan dengan Ramadan dengan dasar imanan wahtisaban dan dengan keikhlasan semata-mata karena Allah Subhanahu wa Taala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah akan neubri keampunan dosa kepada mereka setahun yang lalu. Ureuëng syiek lôn, neukalon keistimewaan Ramadan. Cukup istimewa deungoe. Bak uroe mak meugang. Uroe mak meugang nyang ka sibok deungoe. Itanyong lé ureuëng meunoe, "Teungku, pajan mak meugang?" Malam singoh. "Pajan mak meugang?" Malam singoh. Berarti meunyoe malam singoh mak meugang, Teungku, meunyoe puasa ka beutôi uroe Sabtu, puasa gohlom teuntée uroe Sabtu. Ka? Eunteuk jih neutanyong lom bak ulama-ulama deungoe. Puasa, cuma ilôn lôn sarankan sagai, lôn sarankan. Nyang bék tameudawa, nyang bék tameudawa. Bék neudeungoe Menteri Agama, neudeungoe ulama. Neudeungoe Menteri Agama, Pulau Jawa ngon Pulau Aceh itu tidak satu mata lé. Nyan nyang ka lôn kupeugah. Sabab meunyoe panyang that kupeugah eunteuk, meulungkée awak nyoe watée eu video nyoe eunteuk, meulungkée. Oh, hanjeuet meunan ka lagée nyoe ka carông droe. Nyan cit kana kong-kong nyan, ibu beudôh duek. Mai lôn peugah sagai mi kepada masyarakat pada umumnya, penentuan puasa pada melihat hilal itu aneuk buleuen. Tapi tidak diwajibkan setiap individu wajib jak kalon aneuk buleuen. Hana. Asai kana sidroe ureuëng mantong nyang tapeucaya lé geutanyoe Teungku, ka meumada. Tatanyong bak ulama geutanyoe, ka deuh aneuk buleuen, ka jeuet tapuasa, taikot ulama, selesai masalah. Kon taikot Menteri Indonesia, kon Menteri Agama Teungku. Menteri droe di inoe di Aceh duem. Keupeue taikot jih? Maka jike dalam bab nyoe hai kuseumiké. Trok bak cok puasa mantong ikot Jakarta. Maka jih han merdeka-merdeka nyoe. Nyoe keu siok kukeunan Teungku. Ha, dalam bab ibadat, keudeh Jakarta. Di Jakarta ikhém Teungku. Nan teupeu ikheun lé Jakarta. Peue cit Aceh lakée merdeka lé. Teuneuk puasa payah ideungoe tanyoe. Nyoe Teungku, mai teuh hana tadeungoe, lôn deuh deungoe. Maka jih nyoe bacut-bacut Teungku, hana lé urusan ngon Jakarta, bacut-bacut, hana lé urusan. Hana lé urusan. Jinoe nyang brat that meurusan ngon Jakarta, dana otsus, baroesa ka ikoh lom, isunat biôk. Dana otsus, ka ikoh lom. Maka nyan tok, laén tapike keudroe teuh inoe, na ulama droe teuh. Dumpeue na bak di Aceh putra nyang tan. Keupeue meucéh tadeungoe gob. Tanyong ju bak ulama ka deuh aneuk buleuen di Aceh, Abu, ka jeuet tapuasa. Oi, tanyoe malam singoh traweh. Beukompak. Bék na lé sidroe peugah meunoe, sidroe peugah meudeh. Sigoe nyoe kali nyoe, ci beukompak sigoe. Ngak jeuet taneuk cok pulang maruah Aceh beuteudong, harapan geutanyoe keunan. Bék lé meusyok-syok gaté. Peugah ata sinyoe hana beutôi, ata sijih hana beutôi, nyang beutôi ata gobnyan, hanjeuet meunan, hanjeuet. Aceh beusapeue kheun, sapeue pakat, walau dalam perkara pemerintahan atau perkara agama sekalipun. Sidroe ureuëng kheun, mandum seutôt. Beukompak. Meunyoe gohlom, mandum gohlom. Meunyoe ka, sigoe tapeubuet beuka. Timbul lagi keukuatan Aceh. Nyan meunan harapan. Jadi, bék dawa-dawa. Ka.